Уӕ изӕр хорз! Национ телекомпанийы комкоммӕ эфиры аргъ кӕмӕн нӕй, уыцы боны кадӕн программӕ «Уӕлахизы марафон». Мӕйӕ мӕймӕ хӕстӕгдӕр кӕны, нӕ Фыдыбӕстӕ тугымӕ ӕвӕджиау хъӕбатырдзинадӕй кӕй балхӕдта, уыцы бӕрӕгбон. Фарӕстӕм мӕй сӕмбӕлдзыстӕм ӕхсардзинад ӕмӕ райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинады боныл. 75 азы рацӕудзӕн нӕ бӕстӕйыл, стӕй канд ууыл нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейыл хур ногӕй кӕй руаджы скаст, уыцы номдзыд ӕмӕ кадджын боныл. Афтӕ рауад ӕмӕ 1942 азы 35 декабры кӕронмӕ рхӕццӕ ис Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тох. 75 боны ныртӕккӕ цардӕй кӕм райӕм, уыцы зӕххытыл уӕд цыдысты карз хӕстытӕ. Советон ӕфсӕдтӕ дзы бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтӕ кӕй ныккодтой немыцаг хъулгъайӕн, уый руаджы Цӕгат Кавказ ногӕй йӕ къахыл слӕууыд. Ам райдыдта Уӕлахизы фӕндаг фашистон ӕрдонгты Сахуыккомы ныццӕгъдыны фӕндимӕ. Ӕрмӕстдӕр размӕ, ӕрмӕстдӕр Берлинмӕ уыцы уӕнгроггӕнӕн ныхасимӕ нӕ Фыдыбӕстӕ йӕ разӕй ассӕста знаджы. Фӕстӕдӕр, 1944 азы фыццӕгӕм майы Советон Цӕдисы снысан кодтой кадджын хӕрзиуӕг Кавказ хъахъхъӕныны тыххӕй, зӕгъгӕ. Саккаг ӕй кодтой мингай салдӕттӕй фылдӕрӕн. Хӕсты цаутӕ махӕй хуыздӕр чи зоны, уыдонӕй иу у нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан. Авд азы йыл цыдис, немыцӕгты хъулгъа Ирыстонмӕ куы рбабырста, уӕд. Уыдта сын сӕ фыдмитӕ йӕхи цӕстӕй, зыдта мӕлӕтхӕссӕг кӕй сты, уый. Ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕйыл царды скъуынджытӕ афтӕ лӕууынц, ӕмӕ сӕ абон дӕр нӕ рох кӕны. Йӕхи снывонд кодта хӕстон цӕхӕры йе взонг азтӕ кӕмӕн бахсыстысты, уыдоны хъысмӕт рогдӕр кӕнынӕн. Абон Къаболаты Солтан у нӕ студийы уазӕг ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Солтан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕппӕты фыццаг ма, Солтан, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, куыдӕй ма хъуыды кӕныс хӕсты райдиан, йӕ фыццаг бонтӕ? Ну, фыццагдӕр не ппӕты дӕр ног азы хорзӕх уыд. Бузныг. Ацы ног аз не ппӕтӕн дӕр диссаджы ног аз у Уӕрӕсейы. Ирыстонӕн. Ӕртӕккӕ дӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕ 75 азы схӕццӕ уыдзыстӕм, куыд, куыд уыцы диссаг уӕззау хӕсты куыд фӕуӕлахиз стӕм, уымӕй рацыди уыйбӕрц. Емӕ не ппӕт дӕр абон хъуыды кӕнӕм. Уӕдӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ куыд бацӕуӕм, цы кӕнӕм. Мӕ ды ныртӕккӕ мӕн фӕрсыс, ӕз уыцы сабийӕ авд азы ма дзы мӕ зӕрдыл цы бадардтон, зӕгъгӕ. Ӕппындӕр ницы. Куыннӕ ма дзы, куыннӕ ма, куыннӕ. Ӕз Хъӕдгӕроны уыдтӕн ӕмӕ хорз хъуыды кӕнын. Немыц Хъӕдгӕронмӕ куыд ӕрбабырстой, уый хорз хъуыды кӕнын. Более того, нӕ хӕдзары, нӕ хӕдзары уыди штаб батальона немыцӕгтӕн. Ӕмӕ ма дзы уӕллӕй ӕртӕккӕ дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын, запутавшись под ногами одного немца во время обеда, куыд мӕ къахӕй нытъупп ласта ӕртӕккӕ дӕр ма, ну, во всяком случае... Сывӕллон, дам, ахӕм хабӕрттӕ хорз бахъуыды кӕны, Ӕвӕццӕгӕн, да. Ма ӕртӕккӕ дӕр ма уыцы хабар мӕ зӕрдыл лӕууы. Тынг зын уавӕр уыдис. Йӕ хистӕртӕ иууылдӕр хӕстмӕ ацыдысты. Сӕ рӕстӕг афтӕ уыдис, ӕмӕ баззадысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ, конечно, йӕ махӕн нӕ мадӕн уыдис фондз лӕппуимӕ иу чызг, нӕ фыд хӕсты, хистӕр ӕфсымӕры дӕр уже акодтой хӕстмӕ. Султан, уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, уӕхи хӕдзарвӕндагӕй дӕр хӕстмӕ ацыдис ӕфсӕддон? Значит, мӕ хистӕр ӕфсымӕр Никъалайы ном, уый Уый ӕнӕхъӕн уыцы хӕстӕй хӕстӕй цы ӕртӕ азы бӕрц уыди хӕсты мидӕг. Ӕмӕ хӕсты фӕстӕ ссыди цӕфтӕй, фӕлӕ ссыдис ӕмӕ уже ам Ирыстоны мидӕг куыста, бинонтӕ скодта ӕмӕ цардис. Йӕ кӕстӕр чи у Батраз, уый дӕр 3 мая 45 года уыдоны дӕр акодтой хӕстмӕ. Акодтой сӕ хӕстмӕ, ӕмӕ цалынмӕ цыдысты, уӕдмӕ хӕст фӕци. Ӕмӕ хӕст фӕци, фӕлӕ... Самондӕн, самондӕн. Самондӕн, ӕвӕццӕгӕн. Хӕст фӕци, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы тынг уӕззау рӕстӕг нӕ уыдис. Бирӕ группӕтӕ, бирӕ знӕгтӕ, которые уӕд ӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕ се ппӕты нӕ фӕндыдис уыцы уӕлахиздзинад, нӕ уӕлахиздзинад. Ӕмӕ дзы ахӕмтӕ дӕр бирӕ уыдис. Мерк Уый нӕхиуӕттӕй зӕгъыс, Султан? Ома нӕхи хсӕн уыдысты уыцы знӕгтӕ? Ну, на, на территории нӕ уыдысты, уӕдӕ нӕ уыдис ахӕм группӕтӕ. Ома, ома нӕхи цӕрджытӕ уыдысты? Конечно. Я имею в виду, хӕст фӕцис, Фӕлӕ баззадысты ахӕм группӕтӕ, ну, кӕцытимӕ дӕр сбадын сӕ хъуыди, в общем, сӕ бынаты сӕ сывӕрын хъуыди уыдон. Ӕмӕ йӕ мӕнӕн Батраз куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ уыимӕ йе мбӕлтты ахӕм рӕтты куыстой. Ну, в рамках вот, ӕвӕццӕгӕн, паддзахады хъуыди, цӕмӕй кӕрӕй-кӕронмӕ сӕвӕрой порядок, ӕмӕ нӕ чи хъыгдардта, нӕ ныхмӕ чи дзырдта, уыдон дӕр ссарой ӕмӕ сын бамбарын кӕной, ӕмӕ сӕ кӕд фӕнды, уӕд рӕсугъд кадджын цард кӕной. Кӕд нӕ, уӕд та сын ӕндӕр Видимо, закъонмӕ гӕсгӕ уӕд ӕндӕр пълан сын ӕндӕр пълантӕ сын скӕнын хъуыдис. Солтан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хӕсты фӕстӕ паддзахад цы уавӕры уыдис, уый дын мӕ дзурын нӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕнгсаст уыдис. Ӕмӕ цы мадзӕлттӕй, цы мадзӕлтты фӕрцы бантыстис ахӕм егъау паддзахадӕн, ныртӕккӕ мӕнӕ хӕсты цӕхӕрӕй чи рацыди, ахӕм паддзахадӕн цы мадзӕлттӕй бантыстис йӕ къӕхтыл фӕстӕмӕ слӕууын? Мӕ уыцы фарстайыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд уый диссаг уыди. Уый диссаг уыди, нӕ бӕстӕ во главе уӕд хицауад ӕмӕ адӕм куыд бавнӕлдтой ӕмӕ в короткие сроки куыд рацыдысты, вплоть до того, что аж в космос полетели. О, да. Какие короткие сроки, это же надо было. Мама, ӕз зӕгъынмӕ хъавын, ӕрхӕсты рӕстӕджы дӕр, давай афтӕ дӕр зӕгъӕм, хӕсты рӕстӕджы нӕ Уӕрӕсейы адӕм, нӕ хицауад хъуыды кодтой адӕмыл, хъуыды кодтой нӕ отечествойыл дӕр. Мӕ сӕхи цӕттӕ кодтой, зыдтой йӕ, абон куы нӕ уа, уӕддӕр нӕм райсом ӕрбабырсдзысты. Мӕ сӕхи цӕттӕ кодтой, цӕмӕй афтӕ куы рауайа, уӕд цыбыр рӕстӕджы цы предприятитӕ нӕм куыстой, цӕмӕй танчытӕ цӕуой, самолеттӕ кӕной, ӕндӕр вооружений. Ӕмӕ надо за полтора месяца полторы тысячи... Сӕ куыст сын рацаразын хъуыдис, цӕмӕй хӕсты... Конечно. Ӕмӕ за короткое время 1500 предприятий были направлены на восток. Солтан, Уыдон та продукции уже стали выдавать через полтора месяца. Уый цавӕр диссаджы хицауад, цавӕр диссаджы адӕм кӕрӕдзийы куыд ӕмбӕрстой, ӕртӕккӕ дӕр ма йыл дис кӕнын. Ӕмӕ иууылдӕр зӕрдиагӕй куыстой. Иууылдӕр, уӕлдай, алчидӕр цыма йӕхи хӕдзарыл куыста, афтӕ куыстой. Солтан, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ, дам, нӕхи цӕттӕ кодтам, зӕгъгӕ, хӕстмӕ. Ӕмӕ цӕрӕнбонты чингуыты дӕр афтӕ фыст куы и, ома, дам, нӕ немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕрбаййӕфтой ӕдзӕттӕйӕ. Ома, ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ мах арӕнты сӕрты ӕрбахиздзысты. Уӕд куыд? Ӕз уыдонимӕ разы нӕ дӕн. Уӕд цӕмӕн? Нӕ хицауад ӕй ӕмбӕрста, что сабыр цард нын нӕ ныууадздзысты. Нӕ ныууадздзысты ницы хуызы. Иууылдӕр чидӕриддӕр вообще нӕ бӕстӕ Ирыстон, Ирыстон, Ирыстон адӕм вообще се ппӕтимӕ дӕр хӕцыдыстӕм в конце концов. Так получилось, что они объединились, иу группӕйы уыдысты, ӕмӕ нӕхӕдӕг се ппӕтимӕ дӕр хӕцыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд в той мере нӕхи хъӕбатыр куыд равдыстам, иу ран дӕр ма аннӕ ран дӕр, Ерьям дӕр ӕмӕ одновременно Сталинграды, иу рӕстӕг ӕртӕккӕ дӕхӕдӕг куы загътай, уый иу рӕстӕг ӕмӕ Сталинград ӕмӕ Кавказ кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кодтой. Немыцы ныхмӕ лӕууыдысты хӕстон адӕм, стӕй уӕд чи царди Сталинграды дӕр, ам чи царди, на многонациональный народ, иууылдӕр сыстадысты ӕмӕ алчидӕр, чи партизанты, чи иу ран, чи аннӕ ран, ӕмӕ иууылдӕр сыстадысты не знаджы ныхмӕ. Уыцы иухуызон. Ӕмӕ йын хорз фестӕм. Ӕртӕккӕ дӕхӕдӕг куы загътай, уӕллӕй сӕпп-сӕпгӕнгӕ ардыгӕй сӕ 31 числа уже иу зӕвӕт дӕр немыцаг зӕвӕт ам Ирыстоны нал Гайд дӕр ма. Солтан, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ Сталинграды цы хӕст ӕрцыдис, тугкалӕн, тынг тугкалӕн хӕст, стӕй Кавказы хӕстытӕ, уыдонӕй райдыдта мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлахизы фӕндаг. Ӕмӕ мах хъуамӕ абон уымӕй сӕрбӕрзонд уӕм, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ раст кӕсы, мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ раст уыдзӕнис, Сталинград куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ махӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг зын уыдаид немыцы бауромын ам. Фӕлӕ мах дӕр баххуыс кодтам Сталинградӕн. Ермӕ афтӕ дӕр зӕгъон, уыцы рӕстӕджы ардыгӕй ӕртӕ полчы курсантские полки арвыстой уырдӕм Сталинградмӕ, цӕмӕй немыцы ныхмӕ ралӕууой. Ӕмӕ ценой собственной жизни ӕртӕ-цыппар боны баурӕдтой, ер немыц Сталинградмӕ куыд бырстой, уый. Куыд фӕзӕгъынц, тугӕй йӕ балхӕдтой уыцы. Ӕмӕ гъеуыдӕттӕ мах абон куы нӕ хъуыды кӕнӕм, Уӕд мах цавӕр адӕм стӕм? Ӕмӕ цавӕр адӕм стӕм, Солтан, ныртӕккӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ды дӕ нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдар. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи ахӕм стыр бӕрӕгбонмӕ, 75 азы бӕрӕгбон, Уӕлахизы 75 азы бӕрӕгбонмӕ? 20 азы ацы куыст кӕнын ветеранты хсӕн. Дӕуӕй хуыздӕр ӕй чи хъуамӕ зона? Мӕ йӕ зонын, зонын ӕй, Уӕрӕсейы организацитӕй иу стӕм, все субъекты мах иу, иу организаци, Совет ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов. Ӕмӕ йӕ зонӕм, ацы аз нӕ паддзахад Уӕрӕсе, стӕй Уӕрӕсе ӕрмӕнӕ нӕ Ирыстон, часть Уӕрӕсейӕн, я, ну, значимая часть, так будем говорить, в историческом плане. Историческая, ну, героизм наш, история героическая. И наш, ну, боевой настрой наших старших, они же ставили вот хорз, хорз фӕд нын ныууагътой. Хъӕбатырдзинад. Хъӕбатырдзинад. Хорз ӕгъдау нын ныууагътой. Мӕ бон чи кусы, хъуамӕ уыдоно зоной уыцы хабӕрттӕ. Цы уавӕрты уыдысты нӕ хистӕртӕ ӕмӕ цы уавӕрты фӕуӕлахиз уыдысты. Чи сын ӕххуыс кодта, паддзахады хсӕн, нӕхӕдӕг, уыдӕттӕ хъуамӕ мах зонӕм. Ӕмӕ сӕ ацы аз куыд ӕмбарӕм, куыд зонӕм, афтӕ сӕ раздӕр иннӕсты не мбӕрстам. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацы 75 азы сыххӕст уыдзӕнис, ӕмӕ уырдӕм не ппӕт дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ерӕй зонӕм Уӕрӕсейы хицауад. Афтӕ, афтӕ бӕлвырд никуы касти, афтӕ. Ӕртӕккӕ куыд кӕсы, цӕмӕй Хёсе бӕрӕгбонмӕ нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ ма иу хатт нӕхи равдисӕм, что мах не просто случайно победили, а победили закономерно. Наша сплоченность, наш героизм. Ӕндӕр хуызы уӕвӕн дӕр нӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр хуызы хъуамӕ ма рауадаид. Ӕмӕ Хуыцау дӕр уый тыххӕй мах фарсыл ралӕууыдис. Стӕй Уастырджийӕ дӕр бузныг стӕм, афтӕ нӕ фӕзӕгъы, Уастырджи ӕфсӕддон лӕджы фарсмӕ лӕууы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕхи службӕйӕ дӕр зонын, афтӕ у. Уастырджи тынг ӕххуыс кӕны. Уӕллӕй салдат, афицер йӕхӕдӕг хорз куы куса, хъӕбатыр куы уа, уӕд Уастырджи дӕр йӕ разы ӕрбалӕудзӕнис. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕуӕлахиз стӕм, мӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Уӕллӕй ӕртӕккӕ уыйбӕрц нӕ Ирыстоны дӕр кӕнӕм. Ӕз стыр бузныг дӕн нӕ хицауадӕй. Мӕнӕ ӕртӕккӕ монумент памяти мемориалы мидӕг кӕнӕм. Мӕнӕ хъуыды куыд ис, куыд ис, хӕстмӕ чи ацыдис, ӕмӕ фӕстӕмӕ чи нӕ ссыдис, кӕнӕ фӕмарди, кӕнӕ фесӕфти, се ппӕтӕн дӕр хъуамӕ сӕ память хёцы ран уа. Се ппӕтӕн дӕр. Независимо, чи кӕцы религийӕ у, Стӕй цавӕр национальности иухуызон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, Ернӕ Ирыстоны бирӕ адӕмтӕ нӕм цӕрынц. Мӕ мӕн тынг фӕнды, ӕфсымӕрты хуызӕн куыд цардыстӕм, афтӕ куыд цӕрӕм, уӕлдайдӕр мӕнӕ ацы бӕрӕгбон, нӕ уӕлахиздзинад, ноджы нӕ тынгдӕр иумӕ куы бабӕттит, уый мӕ тынг фӕнды. Ӕмӕ хъуамӕ нӕхӕдӕг кӕй кӕнӕм хицауадимӕ, Хёсы мероприятиты дӕр хъуамӕ не вопросы должны ставить, ӕмӕ хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, мӕнӕ куыд диссаг сты, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, куыд ӕнувыд сты ӕмӕ куыд цӕуынц ацы диссаджы бӕрӕгбонмӕ иумӕ. Еуыл кусӕм. Бузныг, Солтан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй уӕ фарны хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ Мӕнӕ е кӕд ма рӕстӕг ис, уӕд мӕнӕ ер говорим эстафета от победы. Ер 40 лет, как в Осетии, не было такого года, чтобы День Победы, ну, как одно важнейшее мероприятие, автопробег не подготовили. Совет а ветеранов. А? А саж дӕр уыдзӕн? Диссаджы цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Ӕмӕ не сусӕгдзинӕдтӕ ма ма раргом кӕ, уадзын мӕ цӕгӕй дӕр адӕмы цӕст ахадын. Фӕлӕ иу аз дӕр нӕ уыди, чтобы мах мӕнӕ йе Досавимӕ нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕ хицауад дӕр тынг ӕмбӕрстой. Ӕртӕккӕ та уӕлдай, мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд цӕттӕ кӕнӕм, уӕлдай ӕмбӕрстдзинад у. Ӕмӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм мах иу ран дӕр, аннӕ ран дӕр, хицауады руаджы, мӕн ӕртӕккӕ горӕты хицауады дӕр нӕ аивтой ӕмӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъон, бузныг сын зӕгъон, Зита Ибрагимовна, а Что касается главы вообще мӕнӕ монументи, Монумент Победы, где написано «Слава защитникам Отечества всех времен», уӕллӕй, если бы не был Русланбек Кузьмич, уӕд нын уый нӕ рауадаид. Ме кӕнгӕ та мах скодтам ветерантӕ. Солтан, бахатыр кӕн, дӕ хорзӕхӕй, рӕстӕг нын тынг гыццыл ис. Ӕмӕ мын... Значит, хорз бакуыстам, уӕд? Хорз, хорз бакуыстам. Стыр бузныг дын, Солтан, абон нӕм кӕй сӕмбӕлдтӕ, уый тыххӕй. Цыдӕриддӕр уӕ зӕрды ис, уыдон уӕ къухы сӕххӕст кӕнын бафтыд. Ӕз та ма зӕгъдзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыдис Республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан. Мах ма фӕнды, цӕмӕй иу ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Хӕсты цӕхӕр нӕ республикӕйы цы хӕдзар нӕ басыгъта, ахӕм нал баззад. Дӕсгай мин адӕймӕгты афӕндараст кодта Ирыстон цыфыддӕр тохы быдырмӕ. Се рдӕг фӕстӕмӕ здӕхгӕ дӕр нал скодта. Сӕ ном мыггагмӕ у цӕринаг, ахӕм ныстуанӕй нӕ фыдыуӕзӕджы хистӕртӕ сидынц сӕ кӕстӕртӕм. Се гӕрон хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ та систы, республикӕйы бирӕ рӕтты цы цыртдзӕвӕнтӕ ис, уыдон. Ӕмыр уазал дурты баззад сӕ зӕрдӕты цӕхӕр. Ӕрвылаз цыртдзӕвӕнтӕм базилынц, сӕ руаджы цӕрӕццаг бонтӕ кӕуыл скодта, уыдон. Нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕ хӕсты иу ахӕм ӕгомыг ӕвдисӕны тыххӕй. Табуафси. Ахуанчирцӕвӕнтӕ алли гъӕуи дӕр ес. Чи адӕм Фидибӕсти устур тугъди фӕззиан ӕнцӕ, алли гъӕуи дӕр уонӕн кадӕ дӕттунцӕ, сӕ рохс ном син ерунцӕ. Аци чирцӕвӕн конд ӕрцудӕй Сурхтигори колхоз Гетъой-фурт номбӕл. Ма ин адӕми хъаурӕй, колхози сӕраппондӕй хецауадӕ искодтонцӕ чирцӕвӕн ӕмгъӕуӕй. Аци чирцӕвӕнбӕл архайунцӕ, ма гъуд кӕнунцӕ. Кӕстӕртӕ скъоладзаутӕ, етӕ имӕ хъӕбӕр кӕсунцӕ. Цӕуй ибӕл е ба арӕзт ӕрцудӕй 1962 анзи ӕз куд зонун темӕй. Колхоз Гетъоеве удта адӕми хъаурӕй, колхозонти хъаурӕй. Берӕ адӕм рандӕй тухтмӕ, Сурхтигори гъӕуӕй. Ма сӕ фулдӕр байзадӕнцӕ. Карз тохе, мах сӕраппонд, мах уӕлахездзийнади туххӕй, мах сабур царди туххӕй, цӕмӕй амондӕй рӕсугъд царди цӕрӕн, знаг куд нӕ уинӕн, е уотемӕй. Гъӕуӕй цудӕнцӕ ӕма силгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгти хсӕн Сурхтигорӕй рандӕнцӕ етӕ дӕр. Мах ба уонӕй дӕлдӕр куд ӕнзӕгӕ, мах дӕр нӕ лӕгдзийнадӕ знаги нихмӕ ӕрлӕууӕнзӕгӕ ма еуӕндӕс силгоймаги Сурхтигорӕй рандӕнцӕ тухтмӕ. Исӕздагъдӕнцӕ еугурӕй дӕр ордентӕ, медалти хӕццӕ, майданти хӕццӕ. Еунӕг си фӕззианӕй Койбайти Маро, зӕгъгӕ, рохс ном мӕнӕ финстӕй, рохсагуӕт. Койбаева Маро, мӕнӕ Койбайти Маро. Гъудӕй кӕнунцӕ гъӕуи администраци. Фал имӕ хъӕбӕрдӕр ба кӕсунцӕ, мӕнӕ астӕуккаг Сурхтигори астӕуккаг скъолабӕл бацудӕй. Ма скъоладзаутӕ гъуд кӕнунцӕ, ӕфснайунцӕ, цидӕр си гъӕуй хуарздзийнадӕ еуй. Удта хе хъӕппӕресадӕй ес уӕхӕнттӕ ӕма ӕрбацӕунцӕ ма кӕми банхус кӕнун, зӕгъгӕ, ма ес гъӕуи уӕхӕн Будайтӕй Султан хуннуй, мӕнӕ нур дӕр ами, ема мӕнӕ кеуини мӕнӕ арт кӕми цӕфсуй, ӕносон арт. Мӕнӕ ачи нифтӕ, уӕртӕ финста, еу искодта ӕхе хъаурӕй, мӕнӕ мӕ гъӕуккӕгтӕ, зӕгъгӕ, ма Султан Будайти. Рохсагутӕ. Махӕн мӕнӕ Сурхтигори, мӕнӕ ай Сурхтигори памятник нӕ фиддӕлти фиддӕлтӕ ка тугъди будури фесавдӕнцӕ ма нӕ зӕрди рафтудӕй, цӕмӕй син сӕ ном иронх ма кӕд кӕнӕн. Мах дӕр ӕма мах кӕстӕртӕ дӕр ма си мӕнӕ ачи памятник нӕ зӕрди рафтудӕй ма искодтан. Рохсаготӕ. Кудӕй фӕйдтайтӕ мӕ гъӕуи ес дууӕ устур чирцӕвӕни. Тугъди рӕстӕги чи берӕ адӕм байзадӕнцӕ, тугъдмӕ рандӕнцӕ ма нӕ фездахтӕнцӕ. Еуни туххӕй нӕ гъӕуи ес дууӕ мӕнӕуӕхӕн чирцӕвӕн. Мӕнӕ чирцӕвӕн айӕй фиццагидӕр советский тугъдон адӕм гъӕу ка освобождать кодта 42 анзи. Ечи адӕмӕн конд ӕрцудӕй, гъӕуи адӕми номӕй конд адтӕй ачи чирцӕвӕн. Ема си ес нигӕд фулдӕр дууӕ адӕймаги фулдӕр ма ечи адӕм. Нӕ гъӕу къохӕй къохмӕ цудӕй еу 16 может фулдӕр. Еуотӕй кӕрӕдзей немуц райсионцӕ, уд бабӕй махунттӕ райсионцӕ, ма хъӕбӕр берӕ адӕм си фесавдӕй тугъди рӕстӕги. Ма мӕнӕ ами ес нигӕд фиццагидӕр еуӕндӕсӕймаг гвардейский корпус, уоми ка службӕ кодта, мӕнӕ ачи гъӕу ка освобождат кодта, ечи адӕм ӕнцӕ мӕнӕн ивӕрд. Фал тугъди фӕсте ма ку суӕгъдӕ кодтонцӕ гъӕу, е уӕд ма адӕм ку сабур ӕнцӕ, уӕд ма берӕ уой фӕсте ма берӕ кедӕрти ма иссирдтонцӕ. Ка дзӕхӕра иссирдта, ка ӕндӕр раун иссирдтонцӕ, ма зӕгъгӕ еумӕ сӕ куд банигӕнӕн. Е уотӕ цардӕмӕ схастонцӕ, ма син еумӕ ӕнсувӕри ингӕнӕни банигӕдтонцӕ. Мӕхе хӕдзарӕй Тъурети муггагӕй мӕ хӕдзарӕй цуппар ӕнсувӕремӕй рандӕнцӕ. Цуппаремӕй дӕр еу анзбӕл мин фӕрацӕдӕ цуппор дуккагӕймаг анзи мӕ фиди мадӕ еу анзбӕл райста цуппар зиани гӕгъӕди. Цуппар ӕнсувӕри мӕн хӕминцӕ мӕнӕ Заурбек, Батӕрбек, Федор ӕма Александр мӕнӕ цуппар ӕнсувӕри. Ӕрбацӕуӕн алкӕддӕр, уӕлдайдӕр ба фарстӕй мӕйи ма алкедӕр ӕ бийнонтӕ ӕримисуй ма ӕгъдау раттӕн нӕ сӕр ниллӕг ӕрковгӕй мӕн хатӕн ходтӕ сесӕн еутеми мӕнатеми ниллӕг раков. Фӕдеси гъӕр райгъустӕй нӕ гъӕубӕл ӕваст. Не знаг нин рахустӕй искодта уӕд маст. Фӕдеси цудӕнцӕ нӕ дзиллӕ адӕм, туруса хастонцӕ Дигори кадӕн. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ уӕлахизы марафон. Кӕстӕр фӕзминаг куы рауайы, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Ахӕм ӕвзонг адӕмӕй та Хуыцау хорз, нӕ республикӕ фаг дзаджджын фӕцис. Йӕ фыдӕлты кад дӕлӕмӕ чи нӕ уадзы, уыдон цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц ивгъуыд ӕвдисӕнтӕ. Фӕсивӕд ӕй ӕмбарынц, сӕ уӕхсчытыл бӕрнон хӕс кӕй рынцад. Сӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ цӕрдзӕн, уыдон хъуамӕ зыгъуыммӕ зондӕй хызт уой ӕмӕ Советон Цӕдисы салдӕтты ӕвӕджиау хъӕбатырдзинад хъуамӕ ма рох кӕной. Цы йӕм бӕхсӕм, нӕ алыварс бирӕ ахӕм тыхтӕ сӕ сӕртӕ сдардтой. Цъыфкалӕн кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы кад, сӕ нывӕрзӕн ӕмбӕхсынц. Нӕй сын ахӕм бар раттӕн. Ӕмӕ сын уыцы бар чи нӕ дӕтты, уыдонӕй иу у нӕ студийы айзӕры уазӕг дӕр, Моурауты Артур, ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы бархионты бынӕттон хайады разамонӕг. Артур, дӕ изӕр хорз. Хаджизӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Артур, уӕ сайтмӕ бахызтӕн, мӕнӕ ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд ӕмӕ дзы ахӕм фыст федтон, зӕгъгӕ, дам, организацийы уӕнгтӕ сты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ бинонтыл дӕр фӕд кӕмӕн ныууагъта, ахӕм адӕм. Уый раст у? О, уый раст у. Ӕмӕ ма нын радзур, дӕ бинонтыл цавӕр фӕд ныууагъта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст? Мӕнӕ мӕхи бинонтӕ. Дӕхи, дӕхи, о. Мӕнӕн мӕ деду хӕсты рӕстӕджы гыццыл лӕппу уыдис. Ну, лӕппу уыди просто, ну, не участвовал в войне, фӕлӕ иу цыдӕр ракодта. Немыц йӕ автомат куы фӕуагъта, нӕм кастис афтӕмӕй, уӕд ӕй мӕ деду райста ӕмӕ карк амардта. О, фӕтӕрсын сӕ кодта. Кӕй марын хъуыди, уый ӕвӕццӕгӕн нӕма Гыццыл уыдис, сӕ гыццыл уыди, дынджыр нӕ уыди. Мӕнӕй мӕнӕн ахӕм, ну, прадедушка афтиддӕр воевать кодта ӕмӕ. Мӕ кӕцы хӕцыди, уый нӕ зоныс? Разӕгъгӕ нӕ зонын. Нӕ сӕ зоныс, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Артур, мӕнӕ ныртӕккӕ цы куыстуаты кой скодтам, бархионты, бархионты, уӕлахизы бархионты, зӕгъгӕ, цы куыст кӕнут фылдӕр уӕ ных цӕмӕ сарӕзтат, уый цы у? Мӕнӕ разӕгъгӕ, мӕнӕ уже фондз азы кусӕм, мӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрстон, фондз азы куыд атахтысты. Ома уӕ не вдӕлы ӕнцад бадынмӕ, нӕ? О, азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц нӕ Ӕмӕ цы сты? Цы сты уӕ хӕстӕ, цы кусут фылдӕр? Фылдӕр ныхас фӕкӕнӕм. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ветерантӕ хъыг мын у, фӕлӕ уже бирӕтӕ нал и, фӕлӕ бирӕтӕ ницы хъуаг вӕййынц. Ис ахӕмтӕ, ххуыс кӕй хъӕуы, уый уыдонӕн баххуыс кӕнӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ветерантӕ почти иуылдӕр сӕ бинонтимӕ цӕрынц мӕ тынг ӕхсызгон сын вӕййы, семӕ ныхас куы фӕкӕнӕм, куы сӕм фӕхъусӕм, сӕ хӕст куыд ацыди, хӕсты фӕстӕ цытӕ куыстой. Мӕсной тынг тынг ӕхсызгон сын вӕййы. Мӕ сӕ сисӕм, къамтӕ семӕ сисӕм, видео семӕ сисӕм, мӕй фӕстӕ равӕрӕм нӕ на сайтты равӕрӕм, соцсетях равӕрӕм, мӕ сӕ вӕййы афтӕ мӕ сӕ внуктӕм фӕкӕсынц, мӕ сын ӕхсызгон вӕййы. Арфӕйы ныхӕстӕ райсут? О, да. Вӕййы афтӕ мӕ сӕ сослуживецты ӕрхъуыды кӕнынц, мӕ мах нӕ иннӕ отделениемӕ бадзурӕм, допустим, ӕнӕ искуы Уӕрӕсейы. Мӕ сӕ скайпӕй аныхас кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр уыдис. Ома кӕрӕдзи дӕр ма фенынц руаджы, нӕ? Ну, редко, конечно, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр. Хӕрзаг сӕ цӕссыгтӕ дӕр ма ӕртӕдзынц. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ, нӕ? Вӕййы афтӕ дӕр. Ӕмӕ зӕгъ-ма, Артур, цӕмӕй ӕххуыс кӕнут фылдӕр ныхасӕй дарддӕр ма, цыма мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, фӕкӕсынхъуаг дзы чи вӕййы, уыдонӕн баххуыс кӕнут? Фӕкӕсын, цӕмӕй? Разӕгъгӕ, фондз азмӕ бирӕтӕ нӕ уыди, цӕмӕй фӕкӕ. Уый тыххӕй ма сын, ну, мӕнӕ иу Чабӕхан Борисов нӕ ветеран, мӕн поручение скодтам подъезды. Фыццаг хъавыдыстӕм искӕй попросить скӕнын мэрия, фӕлӕ нӕхӕдӕг ӕй скодтам нӕ кӕд мӕнӕ Мазлойты Асланбек ам куыста, техник уыдис, уый йе скодта. Цыган хсызгон уыдзӕн. Ну, афтӕ куыддӕр. Артур, уӕ сайтмӕ ма куы кастӕн, уӕд ма дзы ахӕм фыст дӕр федтон, зӕгъгӕ, дам, мах фӕнды, цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй зонинӕгтӕ мачи ферох кӕна. Сымах нырма хӕрзӕрыгӕттӕ стут, ӕмӕ уыцы стыр ӕмӕ бӕрнон хӕс уӕхимӕ куыд бауӕндыдыстут райсын, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ӕвӕццӕгӕн, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хатдзӕгтӕ дӕр куыд тӕссонд сты ӕмӕ о, куыд райстат уӕхимӕ уыцы хӕс? Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг колледжы куы ахуыр кодтон, уӕд Ӕрдонаг колледж, уым ис музей. Ӕмӕ йӕ музейы директор Изабелла Гаситы фӕзиани усаг уыд. Уый мах-иу кодта ветерантӕм Ӕрдоны. Ӕмӕ ӕз еудерынмӕ, как сказать, пристрастился ее цы куыстмӕ. Уӕдӕй нырмӕ фӕцалхтӕ? Уӕдӕй нырмӕ. Уымӕй фӕстӕ уже университетмӕ куы поступить кодтон СУГУ-мӕ, уӕд базыдтон ацы движенийы тыххӕй, бархионты, уӕлахиз бархионтӕм. Мӕ бацыдтӕн. Фыццаг уыдтӕн волонтер, бархион. И фӕстӕ пресс-секретарь уыдтӕн, уымӕн уже дыууӕ азы дӕн руководитель. Сӕ сӕрдар. Мӕ демӕ исчи бацыди? О, фыццаг фыццаг мемӕ ӕртӕ адӕймаг бакодтон, и фӕстӕ та уже бирӕ зонгӕтӕ ма ӕрдхӕрдтӕ бацыди. Мӕ ныр цал стут? Ныр мӕнӕ кӕсер Уӕлахизы бонмӕ куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд сӕдӕйӕ фылдӕр уыдзыстӕм. Мӕнӕ райсом исты куы хъӕуа, уӕд та ну, бархионтӕ сты адӕм, алцыдӕр сӕм ис, бинонтӕ дӕр ӕмӕ куыст дӕр ӕмӕ ну, свободное время, короче. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынӕн уӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ фӕхъӕуы? Мӕн ӕхца цӕмӕ хъӕуы, мӕнӕ Бӕрӕгбонмӕ исты исты сын ӕлхӕнӕм, хӕринӕгтӕ исты афтӕ. Уӕхи хардзӕй? Кӕд нӕхи хардзӕй, кӕд мӕнӕн фӕстаг мӕнӕ ног азы ног азы бабӕрӕг кодтам ветеранты, мӕнӕн фадат дӕр сын фӕкастис, ну, радта нын. Хуымӕтӕджы нӕ фӕрсын, йӕ бон кӕмӕн у, уый он кӕд ӕрыхъусит ӕмӕ кӕд ӕцӕгӕйдӕр. Бирӕ хатт мӕхӕдӕг дӕр балхӕд, мӕнӕ иу хатт иу ветеранӕн бирӕ дӕр балхӕдтам картоф, ну, короче, бирӕ продукттӕ балхӕдтам, цалдӕр мин. Иунӕгӕй цардимӕ нӕ попросить скодта. Зӕгъ-ма, Артур, ӕмӕ ма зӕгъӕм, сымахимӕ кусын бафӕндыд ноджыдӕр искӕй, уӕд цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа уыцы адӕймаг? Это нӕ дзы хъӕуы афтӕ миниуджытӕ. Просто ӕрбацӕуӕд собранимӕ, аныхас кӕндзысты мемӕ. Мӕ вӕййы афтӕ дӕр мӕ бархионтӕн куыст дӕр сын нӕ вӕййы. Куыд фӕкусӕм мах ветерантӕм ис ахӕм адӕймаг, чи ӕмбырд кӕны адӕм ветерантӕм, ветерантӕм дзуры, мӕ зӕгъы, мӕнӕ сымах ардӕм цӕут, сымах уыцы ветеранмӕ цӕут, мӕ афтӕ. Мӕ ветерантӕм цӕуӕм нӕхъӕн аз. Афтид уӕлахиз бон размӕ нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн аз. Мӕ сӕ алы бӕрӕгбоны дӕр сӕ бӕрӕг кӕнӕм. Вот 8 март уа, Ног аз, афтӕ. Бамбӕрстон дӕ. Артур, бавдӕлӕм ма ӕмӕ иу ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Къацты Иринӕ. Кӕй тыххӕй радзурдзӕн, уый та у Александр Туркинов. Уый фсадмӕ ацыд 1940 азы. Дыууын цыппараздзыд лӕппуйы арвыстой службӕ кӕнынмӕ Фӕсбайкалмӕ, кавалерион ӕфсӕдтӕм. Афтӕ рауад ӕмӕ Александр цы дивизийы уыд, уый комкоммӕ тохы нӕ бахауд, фӕлӕ йӕ царды хъазуатон хабӕрттӕ уымӕй къаддӕр нӕ фесты. 1945 азы Александр Туркинов цы фсӕдтимӕ уыд, уыдон арвыстой Хинганы рагъмӕ сур ран Гобийы сӕрты. Цӕмӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Ӕмӕ монгольский чириккитӕ, солдаттӕ дӕр немӕ баивсты, ӕмӕ через границу, через Гоби и Хинган, через границу афадги кавалерия ацыдысты бӕх-бӕхтыл змис, натуральный бурый змис. Озер, дӕнджыр озертӕ, дон ницийаг, цӕхджын дон. Бӕх мӕгуыр йӕ зӕрдӕ лӕвар кӕны, ӕмӕ та пырт-пырт-пырт йӕ былтӕй, ӕмӕ нӕ нуазы дон. Ӕмӕ нын дон ластой, уӕд вертолеттӕ лӕууыдис, кукурузник, дынджыр резина вехом. Куыддӕр цыдӕр хуындис Павелӕн. Йӕ та уырдыгӕй тросы руадзынц ӕмӕ бӕхтӕн дӕр дон, дӕхицӕн дӕр дон, дӕ фляжкӕй дӕр бадзаг кӕн. Ӕмӕ бӕх афтӕ ахуыр уыдис, ӕмӕ дойны бӕх фылдӕр нуазы дон. Куы-иу дойны, уӕд-иу фляжкӕ стъӕрын байдыдта. Значит, уже организм дон агуры. Ӕмӕ уырдыгӕй ӕнкъуысыдыстӕм через Гоби и Хинган. Хребет Хинганские танки пошли на обход. Уыдис фыццаг монголтӕ уым афтӕ уыдысты. Мах, наша Монголия и нейтральная Монголия, а потом Китай. Нашу Монголию прошли, через нейтральный Китай нарушили границу и пошли через нарушенную Монголию, нарушать скот там границы. Я базыдыстӕм фалдӕрмӕ ӕмӕ Гоби, Гоби, Хинга, Гобимӕ ныццыдыстӕм еуты. Ӕцӕг Гоби у, ӕцӕг, честное слово. Я уый фӕцӕгӕн кӕддӕр ирон лӕг уыдис, йӕ схуыдта Гоби. Ницыйаг зӕхх у, кӕрдӕг дӕр дзы нӕ зайы. Ӕцӕг озыртӕ кӕм уым хъамылдзӕ, хъамылдзы бирӕ. Границӕйыл ахызтыстӕм ӕмӕ через Гоби подошли, ӕрбазыдыстӕм ӕндӕм Хинганский хребетмӕ. Танкытӕ афардыг сты в объезд, мах баззадис, кавалерия баззади. Ӕмӕ команду дали вот разведка, мерти. Дорога, тропинка, натуральная тропинка, еле-еле два человека проходят. По этой тропинке мы бӕхтыл, бӕхтыл команды радтой, бӕхтӕ рахизут. Бӕхтӕ рахызтысты, ӕмӕ йӕ идон дӕ къух афтӕмӕй, дӕ бӕх дӕ дӕ фӕдыл, ӕмӕ афтӕмӕй цӕуӕм, идем, идем, идем. Ӕрцыдыстӕм, фӕндаг скодтой, уӕд ӕмӕ йӕ уыцы Терк чи у, уыцы речкӕ, йӕ мӕнӕ тӕккӕ размӕ афтӕ ӕрбацыдыстӕм. Фынен китайский город. Уым нӕ баурӕдтой местное население, нӕ бӕхтӕн команду радтой, местное население лӕгтӕ, лӕппутӕ ӕрцыдысты нӕ бӕхтӕ нын айстой ӕмӕ сӕ акодтой хизынмӕ. Отделение дӕр дымын ацы хӕдзары, цы бӕхтӕ мын ацы хӕдзары. Цӕй хӕдзӕрттӕ дӕ, цӕм гыццыл хӕдзӕрттӕ китайский фанзтыты, фанзтытӕ. Ӕмӕ уым баззадыстӕм бӕхтӕ. Райсомӕй сыстадыстӕм, на бӕхтӕ уже ам столы, пожалуйста, ӕмӕ готовы в дорогу. В городе Жихе сконцентрировалась 30-тысячная японская армия. Они разоруженные, уже без оружия. Китайцы их разоружили. Два генерала японских и офицеров разговаривали. И японцев выстроили и строем в ту сторону, откуда мы шли, в ту сторону отправили. Ну, слышал я так, что их погрузили на баржи, а мы остались в японских казармах и там почти неделю жили. Заместитель командира полка Рамазан Гасирович. Да. Вот ихтатыл халю кодтат. Ама вот сибакана. ولا رجع بايدا кнопка нажиматка. Кнопку нажал раз, скамейка автоматически. Другую кнопку нажал, стол. Это кругом кровать одна, кровать два, кровать три, кровать и так. Изрездом в солдатской кухне. Артились, бахарының Я бы алы регулярно, регулярно кормили, все хорошо. Стай вот команду выстроили, полк, на полке выстроили скотты. Я объявляет, объявляет гвардии майор, райсом нӕхимӕ цӕуӕм. Ау, иугӕр дӕр куы скодтам, ӕд кӕдӕм нӕхимӕ цӕуӕм. Афтӕ. Абе, не, Германия капитуляцию подписала, в том числе и Япония. Оттуда мы быстро шли, поэтому домой, наверное, ноги быстро идут. Артур, цалынмӕ мӕ ацы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ куыддӕр райдыдта, афтӕ загътай, кӕцон дам у ацы ветеран, зӕгъгӕ. Баххуыс кӕнын дӕ зӕрдӕйы? Цӕмӕн ма фарстай? Фӕкастис. Иронау дзырд уырыссаг ӕмӕ ирон адӕртӕ, уырыссаг адӕртӕ, фӕлӕ йӕ мыггаг уырыссаг уыди. Фӕдис кодта. Ӕцӕг раст зӕгъыс. Зӕгъ-ма, Артур, сымах уӕхи ӕвдисут, мӕнӕ цыдӕриддӕр нӕ бӕстӕйы ахӕм ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕ фӕцӕуы, уыцы ран цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ сымах дӕр равдисут. Уый цӕмӕн уӕхи базонын кӕнын уӕ фӕнды, ӕви ӕцӕгӕйдӕр уӕ куыст афтӕ парахат у, ӕмӕ уӕ хъуамӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕххуысхъуаг уӕм? Разӕгъгӕ, алы дӕр нӕ кӕнӕм, искӕнӕ кӕнӕм алы, ну, алы. Уӕ сайт тынг хъӕздыг у уыцы хъуыддӕгтӕй. Сайт о, фӕлӕ ну, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕ исут, цӕмӕ исут видео, пиариться кӕнут. На, видеойы тыххӕй нӕ зӕгъын. Ома, мӕнӕ кӕмдӕр исты куы фӕцӕуы, исты хсӕнадон хъуыддаг, уӕд дзы сымах уӕхи равдисут, цавӕрдӕр хабӕрттӕ рахӕссут, цӕмӕн уӕ фӕнды уый, цӕмӕй уӕ базоной уый тыххӕй ӕви... Цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд, фӕсивӕд дӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр адӕм цӕмӕй зоной хъуыддӕгтӕ, хӕстон хъуыддӕгтӕ. Уый тыххӕй уымӕн. Артур, зӕгъ-ма, ӕмӕ хӕстӕгдӕр фидӕны та цӕуыл кусдзыстут? Уӕхимӕ цавӕр нысӕнттӕ? Уӕ размӕ цавӕр нысӕнттӕ сӕвӕрдтат мӕнӕ хӕстӕгдӕр фидӕнмӕ? Уымӕн ӕмӕ тынг ахсджиаг бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдзыстӕм 75 азы Уӕлахизы боныл ӕмӕ цавӕрдӕр хӕстӕ уӕ размӕ сӕвӕрдтат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цы сты? О, мӕнӕ ер мӕнӕ фарон осенью, фӕззӕджы. Фӕззӕджы. Мӕскуыйы уыдтӕн, мӕ уым эднӕм уыдис, куыд зӕгъон, слет. Алы регионтӕ Уӕрӕсе ӕрцыдысты хицӕуттӕ, отделение хицӕуттӕ. Мӕ ма из 42 стран ӕрбацыдысты. Фӕсарӕнтӕй, фӕсарӕнтӕй дӕр, нӕ? Ну, русскоязычнытӕ сты, бархионтӕ. Фӕлӕ уыцы в этих странах уым дӕр уыдзӕн празднование. Мазахаметтӕ уыдис Амрикӕй дӕр, Катар, Украина. Ӕмӕ уым дӕр уыдзӕн бессмертный полк дӕр дзы уыдзӕн, Уӕлахизы бон дӕр дзы уыдзӕн. Ну, масштабно так решили в этом году. Ӕмӕ бынаты та сымах Мах дӕр кусдзыстӕм, о, да, да, парады дӕр кусдзыстӕм. Парады фӕстӕ ветерантӕ парадмӕ сӕ бон чи не рбацыди, уыдонмӕ парады фӕстӕ ацӕуӕм сӕ хӕдзӕрттӕм. Парады фӕстӕ иу ну, тынг бирӕ ветерантӕм бацӕуӕм. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ барухс уой, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Фӕфӕрсӕм сӕ, цӕуын ӕрбацыдысты. Уыди афтӕ ма фарон уыдысты, ацы сӕ бон уже нал сси, ну, сӕ бон цӕуын дӕр нал сси, мӕ иунӕг Рӕстӕгимӕ тох кӕнын нӕй. Рӕстӕгимӕ тох кӕнын. Артур, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ йӕ Реусы куыстытӕ цас кӕныс, фондз азы загътай, нӕ? Фондз азы. Уӕдӕй нырмӕ дӕ зӕрдыл ӕппӕты тынгдӕр цы бадардтай, ӕппӕты тынгдӕр дын дӕ зӕрдӕ цы бацагайдта, цавӕр, цавӕр хабар? Исты ахӕм хъуыддаг дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын у? Иу хатт Едмӕ бацыдыстӕм. Астан Кесаевӕн йӕ двоюродный ӕфсымӕрмӕ бацыдыстӕм. Мӕнӕн бирӕ радзырдта йӕхи, йӕхи тыххӕй дӕр, йе фсымӕры тыххӕй дӕр. Мӕ, мӕ нӕ зыдтам нырма йе фсымӕры уый. Мӕ Астаны Кесаева уым горӕты кӕй ис. Бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, чи у, уый летчик у. Мӕ уыди ма афтӕ ма, уый размӕ та День Грёва Отечествойы бӕрӕгбоны уыцы уынгы уыдыстӕм ӕмӕ ӕддӕ кодтам лӕвар треуголкӕтӕ. Хӕсты рӕстӕджы ахӕм треуголкӕтӕ хӕдзӕрттӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ дзы фыст уыдис. Мӕ йын радзырдтам, мӕнӕ де фсымӕры тыххӕй лӕвар кодтам адӕмӕн, мӕ йӕ бирӕтӕ зыдтой, бирӕтӕ нӕ зыдтой. Мӕ йын тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй йӕ зыдтой, уый. Махӕн та ӕхсызгон уыдис, уый йе фсымӕр у. Мах ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтам йе фсымӕр. Мӕ нӕ куы радзырдта, уӕд мах дӕр тынг бадис стӕм. Уый дыууӕ азы размӕ уыдис мӕ, кӕд искӕй фӕнды бакӕсын, видео нӕм ис нӕ Инстаграмы. Алания точка за победу, афтӕ ныффыссын хъӕуы Инстаграммӕ. Дӕр дзы ис видео мӕнӕ ног, ног азы бӕрӕгбоны дӕр сӕм бацыдысты ӕмӕ сӕ арфӕ сын ракодтам ног азы тыххӕй ветерантӕн. Уыцы видео дӕр дзы ис. Кӕд искӕй фӕнды бакӕсын, уӕд. Стыр бузныг, Артур, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй тынг ахадгӕ куыст кӕнут ӕмӕ ма уын бирӕ бантысӕд. Ӕз та ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ нӕм абон уазӕгуаты уыдис ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы бархионты бынӕттон хайады разамонӕг Моурауты Артур. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Бырнацты Георгийӕн та хӕст йӕ хъысмӕтыл канд Балсӕджы цалхау нӕ атылд. Афтӕ рауад, ӕмӕ ма йын йӕ амонд дӕр ссарын кодта. Куыд, уый уын зӕгъдзынӕн. Цӕвиттон, хӕстмӕ ацӕуын йӕ азтӕ дӕр нӕ амыдтой, фӕлӕ Къостайыхъӕуккаг лӕппу бавдӕлд ӕмӕ йӕхи фӕкарджындӕр кодта. Йӕ азтыл бафтыдта ӕмӕ йӕхи тохы быдырмӕ аппӕрста. Бирӕ рӕтты хӕцыд, цалдӕр хатты та уацары бахауд, уӕвгӕ сӕрибардзинадмӕ афтӕ тырныдта ӕмӕ та-иу йӕ ахст ранӕй алыгъд. Фӕстаг хатт ын куы бантыст, уӕд ыл знаджы нӕмыг сӕмбӕлд. Йӕ амондӕн ӕм кӕцӕйдӕр иу немыцаг чызг фӕзынд ӕххуысмӕ, аирвӕзын ӕй кодта мӕлӕты дзӕмбытӕй, базылд ӕм ӕмӕ йӕ йӕ къахыл слӕууын кодта. Хӕстон цӕхӕрӕй фӕлмӕст лӕппуйы зӕрдӕйы ссыгъдис уарзты цӕхӕр. Айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, фӕлӕ йӕ ирвӕзынгӕнӕджы раст йӕ фыдыуӕзӕгмӕ сласта. Скодтой бинонтӕ ӕмӕ ойӕ фӕцардысты. Ныртӕккӕ сӕ уарзон хӕстӕджыты хсӕн нал сты, фӕлӕ Хуыцау афтӕ бафӕндыд, ӕмӕ сӕ цоты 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 минӕвар кусы не хсӕн. У нӕ телекомпанийы уацхӕссӕг Колыты Кристинӕ. Сӕрбӕрзонд у йӕ бабу ӕмӕ йӕ дедуйӕ. Нӕ иннӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕн дӕр ма сӕ кой ракодта. Табуафси, байхъусӕм ӕм. Мӕнӕ мӕ фыдымады мад у немыцаг, фӕлӕ цардысты Украинӕйы. Йӕ мыггаг у Швайгер, фӕлӕ йӕ мад мыггаг та Емельянова, ӕрдӕгуырыссаг уайы. Райгуырдис 1925 азы 25 февралы. Мӕ фыды мады фыд 1940 азы йӕ ӕстӕм бафтыдта, цыдис ыл 17 азы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Мӕ сӕм бафтыдта мӕ аздис фронтмӕ. Мӕ фыды мады фыд Бырнацты Георги райгуырдис уый та 1924 азы 24 февраль уый дӕр. Се хсӕн ис уайы мӕ иу бонхъуаг афӕдз. Уый райгуырдис Къостайыхъӕуы ӕмӕ цардис уым. 40 азы йыл нӕма цыдис 16 азы мӕ йӕ стӕм бафтыдта, хӕдзарӕй алыгъдис мӕ аздис фронтмӕ. Хӕцыдис Украинӕйы артиллерийы. Дыууӕ хатты бахаудис уацары, фӕлӕ-иу ралыгъдис. Мӕ фыды мады мад каст фӕцис медицинон колледж. Мӕ мӕ фыды мады фыд уацармӕ куы бахаудис, уӕд ӕй куыд лыгъдис, афтӕмӕй фехстой. Ай йӕ ссардта ӕмӕ йӕ сӕ хӕдзармӕ ракодта, фӕкастис ӕм. Куы сдзӕбӕх ис мӕ йӕ къӕхтыл куы слӕууыдис, уӕд кӕрӕдзийы бауарзтой, рауадис ма ӕмӕ иумӕ цӕрын райдыдтой. Фыццаг ма фӕцардысты Украинӕйы, стӕй уӕд 1948 азы рацыдысты Ирыстонмӕ. Мӕ фыдымады фыд Ирыстонмӕ куы ссыдысты, уӕд фӕцис каст педагогон институт ӕмӕ бирӕ азты куыста фыццаг ма ахуыргӕнӕгӕй, стӕй уӕд завучӕй Кировы районы скъолаты. Ирыстонмӕ куы ссыдысты, уӕд мӕ фыдымады мад раст цыма сӕ сыхӕгтӕ дӕр иу арӕх дзырдтой, раст цыма, дам, нӕм Украинӕ не ссыдис, фӕлӕ, дам, рагӕй дӕр Ирыстоны цардис. Уайтагъд сахуыр ис кӕнын чъиритӕ дӕр, ирон ӕвзаг дӕр сахуыр кодта ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты дӕр ма ахуыр кодта иронау дзурын дӕр ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕнын, раст цыма ӕцӕгдӕр ирон чызг уыди. Георгийӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд йӕ ныхмӕ нӕ уыдысты, ӕрдӕгнемыцагы кӕй ӕркодта хӕдзармӕ, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, куы ссыдис сӕ фырт, уӕд цин кодтой удӕгасӕй ӕмӕ сын ӕнӕнизӕй кӕй ссыдис, ууыл. Ӕцӕгӕйдӕр кадджыты дзуринаг цау. Уӕвгӕ, хӕстон хабӕрттӕн бынат разынд ирон фысджыты аивады дӕр. Фӕлӕ дзы тӕккӕ тынгдӕр зӕрдӕйыл чи мбӕлы, уыдонӕй иу у Плиты Грисы Авд цухъайы. Ӕмӕ куыннӕ ма, тохы быдыры ӕвирхъау зындзинӕдтӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы хӕстон лӕгӕн йӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ дӕр нал байгас сты. Уымӕн афтӕ нуарджын ӕмӕ удыл тыхсӕг рауад йӕ уацмыс дӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма йӕм а-изӕр иууылдӕр иумӕ байхъусӕм. Ис нӕ телекомпанийы архивы. Уӕ размӕ та уын ӕй рахӕсдзысты адӕмы уарзон артисттӕ Габуты Жаннӕ ӕмӕ Битарты Алыксандр. Музыкалон фӕлыстӕй йӕ схъӕздыг кодта Гӕздӕнты Булат йӕ оркестримӕ. Табуафси. Арф Куырттаты комы къулыл иу ныллӕг хӕдзары ауыгъд авд цухъайы ис. Ӕмӕ уыдон раз сӕркъулӕй алӕу иу чысыл ӕнцад. Уым цӕринаг авд хъӕбулӕй баззад афтидӕй сӕ мад. Хъӕуы уӕлмӕрдты дӕр авд ис, ногконд ингӕнтӕ рӕгъӕй. Фӕлӕ ингӕнтӕ дӕр афтид, цухъаты дӕр удтӕ нӕй. Мад сӕ иуӕн дӕр йӕ фырттӕй нал ӕрлӕгъз кӕндзӕн йӕ сӕр, фӕлӕ се сӕфтыл бӕлвырдӕй зӕрдӕ не ууӕнды уӕддӕр. Ӕмӕ ныр цыма йӕ цуры йе гас авд фырты уыны, уыйау цухъатимӕ дзуры. Сабыр бустӕ сын кӕны. О мӕ рогбазыр цӕргӕстӕ, ӕз уӕ ныййарӕг куы дӕн. Иунӕг уӕ йӕ хабар хӕстӕй уӕд куыннӕ зӕгъы мӕнӕн. Кӕд къуырийӕн дӕр йӕ бонтӕ мах фыдӕнӕн фесты авд. Авд хъӕбулы мын хӕстонтӕй хӕст куы фӕцис иугай давд. Мад йӕ хъӕбулты рӕвдауы, цухъатӕ йӕ уырзтӕй дауы, иуӕй иннӕмӕ цӕуы, айнӕг сау фӕрчытӕй хауы, арф цыхцырджытӕй кӕуы. Мӕнӕ хистӕр фырт Мӕхӕмӕт, ма дӕм бадзур фӕлмӕн. О мӕ фыццаг хур, дӕ мӕлӕт никӕд бауырндзӕни мӕн. Хӕст йӕ дыккаг боны бацыд, сауыгътай дӕ цухъауӕд, араст дӕ фыдбоны балцы, нал дӕ кой ис, нал дӕ фӕд. Араст дӕ фыдбоны балцы, ӕз дӕ кӕстӕрты дӕ фӕстӕ уымӕн арвыстон, цӕмӕй ме взонг, ме рыгон цӕргӕстӕ зынтой ныфсджын дӕуӕй ӕмӕ знӕгты скъоной хӕсты. Уӕд цы ран хӕтут, цы бӕсты, иунӕг хабар уӕ куы нӕй. Мад йӕ уырзтӕй цухъа дауы ӕмӕ хус цӕстӕй лӕууы, айнӕг сау фӕрчытӕй хауы, арф цыхцырджытӕй кӕуы. Мад йӕ дыккаг фыртмӕ бацыд, дзуры цухъамӕ. Араст дӕ дыццӕджы балц. Иу хабар дӕуӕй дӕр нӕй. Уӕд кӕм дӕ, цы дон, цы хусыл? Ныр дӕумӕ куы сидын ӕз. Мад ӕртыццӕджы йӕ къулыл иннӕ цухъамӕ кӕсы ӕмӕ йе ртыккаг хъӕбулы зарӕг хосдзауы фӕрсы. У Хаджысмел, мад ӕнхъӕлцау, ды хъуытаз хъӕлӕс уыдтӕ. Цӕй уӕд та ды зӕгъ хуыздӕр цау, ныр кӕм дӕ? Ӕмӕ куыд дӕ? Иннӕ цухъайӕн йӕ цуры мад ӕрлӕууыдис ӕмӕ сабыр къулбӕрзӕйӕ дзуры ныр йӕ цыппӕрӕм фыртмӕ. Радзур ма ды та цы бады, о мӕ чиныг уарзӕг. Ӕрвитыс мадӕн иу зӕрдӕныфсы хабар. Мад йӕ фырттыл дарддӕр зилы, ауыгъд цухъатӕм кӕсы. Ныр Созыр ӕмӕ Шамилы уый зӕрдӕрыстӕй фӕрсы. О, мӕ дыууӕ фаззон хуры, иумӕ лӕуут мӕ цуры, иумӕ уӕм куы сидын ӕз, ӕз сымах мӕтӕй куы нал дӕн. Мад йӕ фӕстаг фыртмӕ бацыд, уый хуыцаубон ацыд балцы. О, мӕ уарзондӕр Хасан, уӕдты та кӕм дӕ, цы ран? Ратт ӕхсызгон дзуапп мӕ кӕстӕр. Ныр ын дӕумӕ куы сидын ӕз. Мад ӕрхӕндӕгӕй дзыназы. Уый ран де знаг дӕр фӕуӕд. Ме взаг уайдзӕфтӕ нӕ тас. Скуы ма дӕн ныгӕд. Ау, уӕ зӕронд мады разӕй ингӕнмӕ куыд бырстат, уӕд. Фӕлӕ мады зӕрдӕ бар, цоты разы дых у мад. Мады фӕллой у, хӕлар уӕд, рухс дзӕнӕт та у бынат. Ӕмӕ зӕронд мад мӕкъулӕй джихӕй цухъатӕ кӕсынц, авд хӕдзары та лӕууынц авд ирон чызджы сӕркъулӕй. Ахӕм уыдис нӕ Уӕлахизы марафоны айзӕры уадздзаг. Хӕст цардхалӕг кӕй у, уый ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтам. Стӕй йӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ хъуыдыйы дарӕм. Фембӕлдзыстӕм ӕртхъирӕны мӕй фарӕстӕм боны. Нӕ телеканал та дарддӕр йӕ куыст кӕны. Нӕ хӕдфӕстӕ ме мкусджытӕй базондзыстут, боны дӕргъы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Ӕрбадзырдтой мӕм, цӕттӕ дам стӕм, зӕгъгӕ. Сымахыл та амондджын изӕртӕ кӕнӕт ӕмӕ ӕнӕниз ут.